Météo-Canada diffusant sur la fréquence de 162,55 MHz à partir de l'antenne du Mont-Royal. Une veille d'orage violent est maintenue pour Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme. Une veille d'orage violent est terminée pour Laurentides. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour Québec à 17h53, heure avancée de l'Est, le lundi 24 juin 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour secteur de Saint-Jean, Marieville et secteur de Saint-Hyacinthe, Actonville. Une alerte d'orage violent est maintenue pour secteur de Vaudreuil, secteur de Laval, secteur de Châteauguay, La Prairie, secteur de Valleyfield, Beauharnois, secteur de Huntingdon, secteur de Sorel, Yamaska, secteur de Berchères, Belleuil, secteur de Saint-Jérôme, secteur de Saint-Eustache, secteur de l'île de Montréal, secteur de Saint-Rémy, secteur de Soulanges, secteur de Longueuil, Varennes, secteur de Hemingford, secteur de Mascouche et secteur de La Chute. Une alerte d'orage violent est terminée pour secteur de Rawdon, Joliette et secteur de Berthierville, Saint-Gabriel. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, Saint-Jérôme. A severe thunderstorm watch is ended for Laurentians. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Quebec at 5:53 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 24th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Saint-Jean, Marieville area and Saint-Hyacinthe, Actonville area. A severe thunderstorm warning is continued for Vaudreuil area, Laval area, Châteauguay, La Prairie area, Valleyfield, Beauharnois area, Huntingdon area, Sorel, Yamaska area, Verchères, Belleuil area, Saint-Jérôme area, Saint-Eustache area, Montreal, Island area, Saint-Rémy area, Soulanges area, Longueuil, Varennes area, Hemingford area, Mascouche area, and La Chute area. A severe thunderstorm warning is ended for Rawdon, Joliette area, and Berthierville, Saint-Gabriel area,